Liberaalsed parteid tahavad vihakõne seadustega jõustada tsensuuri ning lubada samasooliste abielu koos lapsendamisõigusega. EKRE seisab selle eest, et valitsus ei astuks rahva enamusele vastumeelseid samme. Kaitseme sõnavabadust ega luba kehtestada uut vaikivat ajastut. Kaitseme lapsi sotsiaalsete eksperimentide eest ning hoiame abielu naise ja mehe liiduna. Anname rahvale õiguse algatada referendumeid ja valida presidenti. Päästame Eesti!